masuk nama ta kebaktian nggak masuk be prosesi itu gereja jong meta salut nama nginang. Hurian itu hatan ahina kondongan di bagasan Kristus Yesus akadongan saha pursiaon diarena talon marpungudo saluhut akana pursia di sadok portibion maka munatihon balga dohot tolong ni asin ni rohani debata namang nongo sana nana sesadai gabi haluaon di sadok portibion atong kami perhaladun di huriata pasahaton selamat hari Natal ma dihamu sudi ruas di hurian itu kata Mahipe asli dohot holong ni rohani di bata dohot mangaramoktion ni tondi maka lason arinaulion pesta parningotan di hatu tubuh itu hata Yesus Kristus masih horasan mahita masih jalangan mahita di bagasad dame uhud pasahaton hata selamat hari Natal laus tede homma nunga jupang muse hari pestai Paudu. Kita bebas sekarang. Nunga jupang use are pestai hatu tubuh di Tuhan Yesusi Tuhan do ibadah siat surgoi mebatu hitau hasang apon di debata dame madijoma las ni rohani Hudul mahita saluhutna. Hamu akadongan saha porsiaon. Uka maroham paradi madirim lahu majakon si paluai di bagasan ngulum. Ai pardenggan basa do jahu bajala para siroha. Tung sotartibang do holong ni rohana. Dileho do anakna nasasada itu hita humoko pita sia dosa dohot hamatean. Alani i edde humma edde nay baru lahu majakon hatu tubuh nitu hata Yesus Kristus. Haleluya. Maria ia do tondi umi dari bata si palwa au. Nunga jupang muse ari pestai hatu tubuh nitu hata Yesus. Marlas ni roha mahita jala marulupulup majakon hatu tubunai. Ibana naung tuat sian surgo meba tu hitaon maboa dame dohot lasni roha tu saluhut hajol maun.
tajakom maibana marhite edde puji-pujian maredde mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga patar hanguluani, jalan nunga huidahami, jalan nunga huhatidako kami, dohot tu baritaho kami Tuhamu hanguluan na saliling nililing na nilabung niya mahiyan, jalan naung patar dihami. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata ama nami na di banua gijang. Marroha ama doho tuhami halak pardosa na dangulon. Alani ido dilehokodo anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus asa porsea hami jala dapotan hanguluan marhite sian ibana namangido mahami nuaing tuho suru matodim na badiai turohanami asa manahak kami saha rodi ujungna di bagasa kaporsiaon nasitong jala asa martua hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tatangihon mapatik ni debata di pesta Natal perjolo sadarion iman nata surat di Rom bidu 12 ayat sada. Nahwapoi mahamu ali akadongan marhite-hite asini rohani debata. Pasahat tamu madaging muna bahen pelian na mangulu na badia na hinalomohon ni debata ima hadaulaton ni namarroha. Ido sahatna. Atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulaho na hogbar tupak timi. Amen. Marid dehita.
akadongan, dang dihalomo ho debata gabe halak na lilu jala sialo debata hita. Di papatar dodalan na ima balgani asini rohana laho palua ho kita sian gonggoman ni dosa. Marhite na marsuru anak na Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Taparhato do balgani holong dohot asini rohana dihita. Dilehoni bana do anak na Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Tubuh di bagasan haleaon. Manaon na porsuk pola ikom mati tersilang asa gabe haluau dihita. Dia manaong tabahin tu debata balos nii. Ganup jupang arinatal sisongonon, say tay dehodo, ukap roham jakom marajam, maridde masude. Hape dang tahahulongi di batasian nasa roha, ate-ate pikiran doho sian nasa gogota, suang songoni dang tahahulongi akadongata doso dirita sadiri. Holan masa pangujunan, si taunon arsak parukilon dohot akana asing nunga pitor madele hita laos manudal ho debata madau sia tangiang dohot parpungua di gereja. Asiman orang mandihan Tuhan, pargogoy mahami, makaholongi hot, dohot makaholongi dongan amin. Ale Tuhan debata amanami na di banu wagijang, narodo hami tuadopanmu mangido asini roham ala jujut dakuhutok kami ho dakurado ti hami akatonam panidangiyommu dohot aturanmu sian nasa roha dohot sian nasa ati-ati nami sai gumogodo to dini jamanon mangilaila hami siako ujung na moloro pangujunan pitur say murah-murado hami madele jaladang porsea dihagugo ommu alani dongani mahami Tuhan asa molo mebasa hasusanon hodo dongan nami jala hodo na palua ho kami asi maroham dihami asa tamahami di adopanmu. Sainai kahulong aku, oh ale Tuhagi, nang marsaklas roh aku, ikon Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatudosan para si roham midahami na dangulon. Narodo hami tujolong manopoti dosa nami na gudangi. Di bagasa kajahato dohami tubu jaladang adoka porseau di bagasan rohanamihian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Masay godang do pangalosyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ale Tuhan ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham.
Sai unang paingot-ingot aka dosa ni haposoon nami, dohot pangalusion nami. Sai ingot mahami hobar tu asin ni roham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuha sesaan ni dosa. Songono doholong ni rohani debata di portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na sa liling ni liling na di ibana. Hasangapon ma di debata di gijang. Mari dihita. Nasian hijang doaro, barita na imbarudo. Nasian institutu, boboan tu sudehamu. Tajaha mahatani debata turpuk niari pesta Natal na perjulu. Imanatar surat di Pesalmen 140 ayat 1 rodi ayat 14. Tajahama secara responsoria. Haleluya. Puji ma Jehovah hamu ali akasian banua gijang. Puji hamu ma ibana di aka banua gijang. Puji ibana sudehamu ale aka surusuruan. Puji ibana sudehamu ale aka parama. Puji ibana ho ale mataniari dohot bulan. Puji ibana sudehamu ale bintang akan marsinoddangi. Puji ibana hamu ale aka langit nila, langit dohot hamu ale akana di atas ni langit. Ikon pujion nasida magor ni Jehovah. Ay madokon ibana jadi tartopa manasida. Jala ibana pahot akana sidaro di saleng-lelengna. Ibaen dosa da aturan jala dan halasos. Puji ma Jehovah hamu ali akanasian tanaon. Aka binatang ni laut rodi sude akalung. Hu ale ati dohot ambolas ro ditumus. Hababaha na kasauton hatanai. Hamu ali akadolok doho sude akarobian. Hamu ali hau akana marparbue rodi sude hau ares. Hu ale binatang do sude paraan. Aka gulomit ro di aka pidom na marbahon. Hamu ali akaraja ni tanaon doho sude akabangso. Hamu ali aka pangarajai rodi sude aka panguhum ni tanoon. Hamu ale aka doli-doli dohot na marbajupe. Hamu ale aka na tua-tuarat dohot aka na ajar. Ikon pujion nasida magor ni Jehovah. Ay sasada guar naido na tumibul di atasi hamulion naido tanoon dohot akalangit. Jala ibana patimbul sada tanduk di bangsonai. Baen puji-pujian di sude aka na nasiana. Di aka anak ni Israel. Bangso hasos hosanai. Haleluya. Ido sahatna. Martua ma akan na tumangihon hatani di bata jala na upeopsa.
Amen. Mari dihita. Sairo mahamuna akana porsia, Sairo mahamuna tu Bethlehem. Idadadana si paluahita, tasomba maibana, tasomba maibana, tasomba maibana, Raja. Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon nahina tidak ko didongata saha porsiaw di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pergogo na sohatu dosan, na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumao na bernit di panghuman ni Silatus. Namate terpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tua tubanua toru rung ditanom. Na mulak mangolu di hari patoluhon. Na manaik tu surgo. La hudul tu siam ni di bata Jehovah. Amanai pargogo naso hatudosani. Di sima ibana pay mamula sogo tu tanoon. Manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea dito di Parbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Doho dihasisaan ni dosa. Doho dihatay na madok. Mulak mangolu sugod dagi ni halak na mate. Doho dihanguluan na sorasuda. Amen. Dihamua manami doho tinanami, songot titing di tonga-tonga ni parminggota di bagasa sadarion, ima Selasa 26 Desember 2020, ima pesta Natal paduahon, laos di patupado padidion na badia, kebaktian masuk pukul 10 WIB, songonima jo titing di tonga-tonga ni parminggota di bagasan tikion, marid di mahita. Baritahon di dolo, diruragi sude ingana. Baritahon di dolo, nang tubuh Kristusi. Rodo soro-soroan, tuladang Efrata. Manda potong permahan, topu masai torah. Baritahon di dolo, dirura di sude inganan. Baritahon di dolo, nang tubuh Kristusi. Baritahon di dolo, dirura di sude inganan. Baritahon di dolo, nang tubuh Kristusi. Mabiar do permahan, tupar di surgoi. Aka suru-suruan, marende borngini. Baritahon di dolo, dirura di sude inganan. Baritahon di dolo, nang tubuh
tahon di dolo dirura di sude ingana bari tahon di dolo nang tubuh Kristus di borhos do Tuhata di panggagatani songo nabi nakua ni pagi surga iki bari tahon di dolo birura di sude ingana bari tahon di dolo nang tubuh Kristus bari tahon di dolo dirura di sude ingana bari tahon di dolo nang tubuh Kristus rodo suruhan tuladang Efrata mandapot permahan topu masai korahan bari tahon di dolo dirura di sude inganan bari tahon di dolo nang tubuh Kristus bari tahon di dolo dirura di sude inganan bari tahon di dolo nang tubuh Kristus mabiar do permahan tupar di surgawi apa suruh-suruhan marende borgini bari tahon di dolo dirura di sude inganan bari tahon di dolo nang tubuh Kristus dameni depatana sumurung sian saluhut naroha imama ngaramu tiaka ate-ate dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai amin urian itu hatana marlas niroha di tikion makalascon pesta hatutubun itu hata Yesus Kristus songok kapataran ni asini rohani depata naikotok-tok kita marlas niroha molo hidahami memang objektif mahita partikian nonate nunga jam 12 lewat tarjonok gotuaka nabui magbayan perdagingot tamagali fisik lemah selama korhodoi tu nagabi jonok tuaka namo dohodok alai matelas doroha nat gawitu natuari hari Minggu oti do par minggu anggo menugut harian alai dung botari gudang nasugut jam pagi luar biasa jam siang luar biasa haleluya puji Tuhan alai hupar rohaho mamusenuaing tong luar biasa apa partikian ngeliwat nak kini oti do perbedaan mina mododok siana serius mabigi jamita molo serius do no mabigi jamita ong nange dinakko puti nange dituruni alai molo mododok tari do sianon nange do nakko topu do yang turumuti jadi tak pola ala situasion alai kotok tonggolas rohata tong lau mames tahun hatutubun itu hatta Yesus marhite nama kanguduho jamita sadarion
Imana tersurat dipanggil si Lukas bidu 2 ngamukamai sian ayat 15 sahat rodi ayat 20 tahanguduhon ma jaladina lawiya kasuru-suruani sian nasida dopak gijang masih padohan ma akka permahani beta mahita tu Betlehem taida mana masaun na pinabotohon ni Tuhani tu hita jadi hatuk mana si dalau tu si gabe paksa si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoin na peak di panggagatani asadung di ida di baritahon na sida mabuah-buah naung di hatahot tu na sida taringot tu danaki jadi sudi nau pigesa longang bido siala na hinatahon yaka permahani tu na sida ia si Maria di peok do hatai sudina jala di pahusor-husor di bagasan rohana mula do kaparmahani di pasangap jala di puji-puji do di bata anani sasudi nabi negi jala nani ida nasida songon naung di hatahoni tu nasida ido sahakna asa tahala sodo hapataran ni baga-baga ni debata di pada narubi nunga di baga-baga hod debata nekoro Mesias lau paluahon raja na mangaleo pemulihan na mangaleo kamubaon na menawarkan universalisme keselamatan haluaun ni sadok jolma uhud na mangaleo ngulu na holistik ngulu na sikop perdagingon nak partodiope alai torop do jolma hati hai adiga doroi adong doon jolmaun nang bosan manomu-nomu adong doon na bersemangat adong doon nang gabi pesimis na madokdak tutuwiro alai sonari mahapatarani dina pinabuan ni suru-suruan madapoton akka permahan bapa buahon nunga tubuh Kristus Yesus di huta Betlehem. Odo inti manang ipolani lasni rohani sudi. Totu taringo tu baritaon dia ada olak kalak Kristen sesebutnya nekon malas ni roha. Ala haroron itu ata Yesus dia ada holat tu hita. Alai dina hina tidak kondisi Yohanes di Yohanes 7 ayat 10 ai songonodo kolong ni rohani debata di Portibio pola do anak nana sesadai di lehon asal nang mago ganuk akana persea di bana dada hola kalak Kristen dada hola bangsa Yahudi dada hola Israel alai sudi jala haluauni dada hola haluauni mulotadokon di hatan asing bahwa Yesus bukan menawarkan egoisme keselamatan yang artinya bukan hanya kepada sekelompok orang tetapi semua kelompok baik permahan na didokon na sida gabe jol mana outreach jol mana so terdungdung kelompok nasaidau sian hari buron akan dipinggirkan dimarginalisasi alai dohot do nak akaraja dohot do sude akka kelompok-kelompok pena alani patut makalason jelo ido nang nani halason ni nang permahan na mangingani pinahanay asa persitutuon ni nakiningan dada berita nabi negi niya kaparmahani sian jolma na somal alai suru-suruan ni debata do hadir Allah hadir pabuahon tuak kasih tunasida buah-buah ni hatu tubui jala langsung suruh-suruan di debata ala nilas ni rohana sida aduk terjadi perubahan dia mai na perjulo diukap rohani permahani ukap do rohani permahani songot tadda nilas ni rohana sida gabe adong ma tindakan siana sida na perjulu kami molonunga ukap roha pasti akan tergerak untuk bertindak yang lebih bagus. Tindakan mereka pertama adalah adong kesepakatan di nasida
masih padohan na sida, beta mahita tu betleh, taida mana masay, napi na botohon di Tuhan itu kita, tindakan na berjuru, perlu deh, molokap roha, tergerak mahita bertindak, di bainda sida maka sepakatan ni nak keningan, merdus ni roha na sida, masih padohan mana sida, beta mahita tu betleh. Jangan apa duaon bisa terbangun tentu nunga terbangun di nasida hasadaon dus niroha kesehatian mula dong terjadi dus niroha di sidwa dong las niroha mula dong kesadaon nang di rumah tangga di kelompok di gereja di masyarakat pe silu doon hobas doon hatok doon jalagu modang do pakorhon di ulau ni akan mersadani roha sian nama kerijo holan sahalakna hasadau tikot dua sadau di dia rok kasadau di siada semangat jika semangat itu ada antusiasme optimisme juga akan terbuka dungi hiras ni pamatak pena kalau mengulau sulau anak ko say bangun dua sadau di ngulun pergaulan harus dibina, dipupuk. Menurut kata Nina Pister nama dokon, jangan penjarakan dirimu dengan menolak bergaul dengan orang lain. Sebab kita menolak bergaul dengan orang lain, kita membicarakan diri kita. Sebab pergaulan itu adalah kebutuhan manusia. Isi kita nasu bergaul. Haci nai mulu dangarong dongata di Portibio. Haci nai mulu pujuk kolak kita di Portibio. Haji nai molodanga dong dongata masih tukara pikiran padomu tahi padomu kesepakatan alai di patudu ho permahani doi adok sadani rohana sida masih beta-betaan nasida bersemangat nasida dada nai tinggal hona sida ulau nasida dang biar kau nasida ulau nasida dau alai ala hasadau doh semangat uka mirohai gabiarong matubuh habisuhon sumagihon pertikianna tunarikot doho narunikot gitu. Kalau orang bersemangat pikiran hati dan selalu positif dan dioleh karena dorongan atau motivasi sesuatu yang bisa menggerakkan ide-ide itu akan sebagai muncul alanido nak keningan adong ini sida beta maita tu Bethlehem Oma kadongan sa prosya. Totu idaot tado siani nak keningan diuka ni roha di hasadauni di kerjasamai jala di bagasa kiras ni roha nasida berhat tu Bethlehem bukan berarti mereka itu tidak menghargai pekerjaan. Harga do kerijo. Besa-besa ni debata do kerijo amunak kanoan. Mula ronga kapar kerijo nek kita unang malas-malas. Karena pekerjaan itu adalah berkat Tuhan. Itu dulu perubahan ada. Ketika manusia jatuh ke dalam dosa. Dan konsekuensi daripada dosa. Ikon hir odokmu. Lau mengalului si panganommu. Di konsep teologi perjanjian lama. Di guari do. Molo karijui. Pakorhon di dosa doi. Jala kutukan doi. Alai berubah doi. Nuain. Molo kariju hita. Manangaha pe karijuta. Tak argahom makarijui ala besa-besa ni debatadui. Hacit dong orang ngarok keriju. Saudara-saudaraku yang lebih muda, jika ada pekerjaan saudara apapun itu, semasih itu pekerjaan yang bagus, hargailah pekerjaan. Kalau memang gembala meninggalkan gembalaannya di padang gurun, bukan berarti mereka tidak mengindahkan dan tidak menghargai pekerjaan, tetapi oleh karena hati yang segar, ide itu muncul, hati yang bijaksana itu lahir, sehingga mereka bijaksana membagi waktunya kapan kita bekerja dan kapan kita membangun hubungan dengan Tuhan. Ditinggal hunda sida karejo, dang nasa nagabi dia baikun. Ay mula hunda sida musena, dukko di papuji-puji, bakal di perdalana mula na sida tu par karejo anon.
Sai dipuji nasida debata, diberitahu nasida, akan nani ida nasida. Luar biasa permani. Ananya hanu Daud Tauzi memaknai sudi. Akka kehidupan ni permahan nang dipertikian non dinong dohot ditamakalason hatu tubuh itu kata Yesus merhiti akaragam perayaan-perayaan. Marnatal duhita. Dang natabo to biak kamangakay nang natal gudang natapayhut-ihut, natal danak, natal remaja pemuda napasabulong, kemudian ina ama, natal perhalado, natal di lansia, natal di wik, natal musia di punguan marga, alay ahado, nawi putih kata siya di sudi. Sotong gabi lawas songoni, gabi dakta balas ni rohatta, sukacitata, diakka kerayaan-perayaan nata. Aduh. Bahkan melogida do hudalanya ke gereja. 320 gereja tak. Hakabipi di distrik kona ulayani. Tobak-tobakan. Hurak tikik. Nasa taon pitu mahuresmi yung gabi gereja hakabibi. Siya na di pa pungu-pungu sada-sada 2 tolu ujung ratusan tobak-tobaki. Udala ni mas sudi. Halay adong macupangaw dia ke gereja. Adong mau terus solan na marnatal. Sa taon manipat marnatal. Puasa. Ay tikinatal ipasang dekorasi. Alay tiki mamasang dekorasyon Merry Christmas and Happy New Year. Dipasang waktu Natal bersemangat do nasida. Alay lupa mana sida mabukaon sampai 1 tahun. Zimar Natal halak ko 1 tahun manipat. Lima. Gunang ko gereja tadi siba. Ay na bulan sekian masih Happy Year. Masih ada pe Merry Christmas, Merry Christmas. Namar Natal luamu amang. Las niruhamu na teh. Sampai manipat 1 tahun lebih hamu marnatali. Ningum may itu nesidey. Nyakahan. Begitu ba? Walay kita luar biasa di tanok taburo kita Alay hata sopisi majon. Nasemododok kita jam sikian non. Ate. Ay mululaw kami do inata do rombongan terus tuak ke pos-pos pelayanan ni. Mulu merjemita piaw mulu say morokko piaw. Las sejuma merjemita. Sera satu ngajope. Tangarong nabarani ng gusay da modok-odok. Ayalana hudulan na hulap papat do. Nangadok pangucadean na. Tempat duduknya hanya papan tanpa ada sandaran. Coba berani kalau berkut buat tanpa ada sandaran. Apa yang terjadi? Anak yang kau disodok. Aduh ngasih. Tabu nyaman indah gereja. Tabu tempat duduk. Memang atar tabu do mana ngapiga halak kuida. Nama dodok noaeng. Kan ini noaeng. Allah ya haman waing lasnero hatai ditedaputi kata taputiki sian perayaan Natalo. Ana ni bolo tarokon waing dinadoho jalano patar di kita haroro ni Kristus Yesus jalana budari tadokon Immanuel. Ada buari tame maknai padohan Immanuel. Immanuel artinya Tuhan berserta kita. Tuhan telah berada di tengah-tengah kita. Tuhan telah bersama-sama dengan kita. Di mana itu makna daripada Immanueli? Apapun pengalaman kita, Tuhan telah datang dan masuk ke ruang kehidupan kita. Sebab apapun yang kita alami. Dan nasoparduli di batang di istilai. Alay mulo di dok Immanuel rabdo de batang. Nungarap kita do de batang. Nungat de batang berada di tengah-tengah kita. Bahwa Tuhan itu sudah dekat dengan kita. Ketika kita merasa kesepian, ketika kita mengalami penyakit, ketika kita bergumul, ketika kita mengalami kesulitan, jangan katakan bahwa Tuhan itu telah menjauh. Jangan katakan Tuhan itu tidak peduli, tapi justru Tuhan itu dekat manakala kesulitan, pergumulan, dan penyakit itu menyerpa kehidupan kita. Tapi mari sebagai orang percaya Immanuel itu bahwa
itu adalah kesempatan Tuhan menempa kita menjadi orang yang dewasa, orang yang mapan, orang yang sudah tangguh, dan orang yang akan berdaya tahan tinggi. Ikuniru nota. Gudang gua kesulitan na tadobi di partikiano. Parsaurata. Adong gozol manamu bauba. Satokin sesongon na burju. Saya nirip wale-ale. HP-mu bado. Adong do perubahan di ekonomita. Hati hai murado. Teluluya kasinamot. HP nuaeng maol. Tahilanado perubahannya kapisikta. Jupaposo hita. Sudibui ulauta. Alelam matua hita. Nunga terbatas. Murah-murah. Tikiposo hita. Sehat kita. Semua bisa kita kerjakan. Tapi ada waktunya kita mengalami penyakit. Apakah kita lantas mengatakan bahwa saya ditinggalkan Tuhan dan Tuhan tidak peduli? Tetapi jawabannya adalah Kristus sudah hadir, Immanuel. Tuhan bersama-sama dengan kita. Mulut apa rawau do tahanguluh jamitan atwari. Waduh dewata. Laho pawoto hotu bangso na tertindas, bangso na marukil, bangso na menderita, nungaro. Haduomi, keselamatanmu telah datang. Merukil nasida baru terjadi nih. Diingok nasida do perdalanan di bangsa Israel haruar satano Misir lau madalani gurun pasir yang tiada kehidupan. Dangolo behami ini sebagian do. Waduh kami madalani gurun pasir. Hai suara ngulu di sini. Arai di tengah-tengah ni hama olonido. Di tengah-tengah kesulitan itu, di tengah-tengah keterbatasan itu, di tengah-tengah penderitaan itu, justru hadir kemuliaan Allah. Jadi debata do jamitan atwari, kehadiran ni hamuliau ni debata marhite-hite gurun pasir akan menumbuhkan bunga-bunga. Jala ido natarida. 40 tahun bangsa Israel merdalan di gurun pasir naswado ngulu di sana. Alai di tengah-tengah ni hamauloni di paruar depatado aek si batu. Di leo depatado manna si benua gijang laho pasikopon ngulu nasida. Di leo depatado tiang api sulu-sulu nasida asa unang di nahulum nasida. Di leo depatado pelindung di nasida obun embun untuk melindungi dari terik matahari. Immanuel, Tuhan bersama-sama dengan kita. Aku 20 di ngoluton. Asa turut kita hape namasa, bergairah kita, tetap bersemangat. Bahwa semuanya itu kesulitan. Mulai dokon. Luar biasa dokon si Paulus. Di Rom 5 ayat 1 ayat 5. Lasni roha sabing marajumi hamu murumademu hamu apalagi melaruk kapersuhon ala di horhok kapersuhon itu habengeton manang bengek ni roha di horhok kabengeton itu hatawon jala hatawoni makorhon pakirimon dan namurak halak binaheni pakirimoni. Orang yang selalu berharap tidak akan pernah kecewa. Amo kadong sa prosyao Totua mana kiningan molo tauti mamaknai na perjodoh kehadiran di debata laus iman atau rus marsikor-kor di hita molo nung ngatahangguluhoni bersemangat mahita tutugas do tanggung jawab nanek pasatun di debata dia mai tarok nak kining di ulau na pinasahat di debata maradupok kita ima laho perjuru teguh himangulut tau dot akka ula-ula namat sayarga songon nakiningan permahani di sampingnya kaulau nasidai anai digohina sidero mereka memenuhi hidup mereka
dengan hal-hal yang penting, dan yang penting itu menjadi prioritas bagi mereka. Hubungan dengan Tuhan itu adalah salah satu yang sangat penting, esensial. Asa margugo hita parsaura doh dewata, hubungan doh dewata tang bui pakilala honot tangulut taun sikop molo di doh dewata. Di Psalm 27, Tuhanlah gembalaku, takkan kekurangan aku. Dia memberikan air, memberikan makanan. Tetapi ayat 3 jangan lupa, dia juga menyegarkan jiwaku. Kesegaran jiwa haruna bui molo tapenuhi nguluon doho akana arga ima hubungan doh debata segar majiwaun hati pekulu jadu hita madalani pergulutan lu jadu hita. Orang percaya itu selalu mengatakan, jangan kau memohon dan meminta supaya kamu tidak pernah mengalami kesulitan, supaya kamu tidak pernah mengalami penderitaan, supaya kamu tidak pernah mengalami, hidupmu tidak pernah mengalami permasalahan. Sebab itu sudah menjadi bagian daripada kehidupan kita. Sesiak kita nasohya marukil, sesiak kita nasohya mengalami persoalan, sesiak kita nasohya mengalami hamaulun. Tapi mintalah kepada Tuhan. Tuhan, mampukan saya untuk mengatasi persoalan. Mampukan saya untuk mengatasi kesulitan saya. Alani ahadu nabui mengisi penuhilah hidup dengan membangun hubungan dengan Tuhan. Itu. Angko hola penuhi do portibion. Ayah orang na pinang hidup ni portibion. Bermalas-malasan hidup di portibion, berleha-leha. Apalagi las rohata kita tampil kudus. Kanidon waing mula saya widayak kadiaha di medsos. Ada bapak-bapak dan ibu-ibu, dia berpenampilan ke gereja indah sekali. Tetapi pulang gereja Alkitab masih dipeluk, tapi sudah menggosip sama orang lain. Sambil dipeluk dua Alkitab, ala sambil menggosip. Gimana tuh? Sambil nyinyir juga. Berarti dia belum tentu memenuhi kehidupan dengan membangun hubungan dengan Tuhan. Oleh anak membangun hubungan dengan Tuhan. Ingat, sekali lagi saya katakan, kalau kita mau bahagia, kalau orang mengatakan bahagia itu sederhana, tapi kesederhanaan itu apa? Bahwa kita itu bahagia itu bukan tanpa persoalan, bahagia itu bukan tanpa masalah, bahagia itu bukan tanpa konflik. Tapi ingat, bahagia itu adalah apabila kita mampu mengatasi persoalan dan mampu mengatasi masalah dan juga mampu mengatasi konflik. Di situ kita bahagia. Alani unak taruh kok kita sebahagia kita mulodang adong persoalan di mulut. Mudah. Terus dong ko persoalan ya dong. Alai margogo ala nunga tapenuhi membangun hubungan dengan Tuhan. Tengok anak ini, Tuhan tak bersama-sama kita iman. Molo nunga terbangun ita putih kima, songona pinatudu oninang akasisi akaparmahan na kiningan. Tau ka marohata marihite-hite toktong tu hasadaw ni roha, hasadaw ni do gogo. Molo sadar rohani huria lamar gogo may patulusun ka program kerja. Molo sadar rohani kaparalado do takaruas na do doki gabi yang doi persanon. Jalay do kalak batak adokon. Upasan ni batak doi adongay lakaun molo tuat tu sibulga na do doki niang doi persanon molo tubu dos ni roha. Itu dah. Dos marohata. Alai di zamanon hati-hati membangun dos ni roha. Ay gudang ay laut dus ni roha si ben nasaut inna do alay ngay tabay zolman wangi ay gudang ay laut dus ni roha si ben nasaut alay huhu jaga sotong rak mau ini lo kan ayan ko na bersada ni roha alay mau siga kami malay buano kita terus bersada ni roha songon permahani beta mahita tu betlehem. Alani diperbui hosada ni rohani do muslinak keningan.
habisuhon salinay ulo argado karijo alay bisuk mahita mamak ke pertikiani o matik kita sa margugo hita lau memuati rohata mebigi hatani de bata argado nang marsaur do dongata argado di sido sukacita. Sekali lagi jangan menolak bergaul dengan orang lain karena di situ juga ada sukacita. Perlu dua sukacita. Saya selalu mengatakan waktu kalau saya presentasi hampir berapa ribu kalau saya hitung jumlah ya 17 kali saya membuat pembinaan atau pembekalan baik dari sektor-sektor atau elemen masyarakat yang berbagai macam. Saya selalu mengatakan itu. Ya, sesibuk apapun kamu, tapi jangan kehilangan momen untuk bersukacita. Karena sukacita itu sangat penting. Mula kita mengacu nuai tu kebutuhan na idok ni, tapar siya cari na julu waro kebutuhan ni Abraham Maslow, mangyuto na Abraham Maslow. Alay nuai nga dok kebutuhan, integri kasadaon ni kebutuhan primer do sekunder. Butuh do refreshing. Butuh do adong sharing do tak kadongan butuh do kita merdele-dele ni alani do nuai romak kape bisnis dibereng ma fenomenai merlub-lub manuai pacong-cong ka tempat-tempat wisata mereka kita di utata bisa ngarung wisata jolai do nuai ngo mula jol mahalak kita Natal do tahun baru. Tidak enak rasanya kembali ke tempat untuk memulai pekerjaan tanpa menginjakkan kaki di tempat wisata. Teba mamusi baga ngatong wae. Ay karena itu naik fenomenal. Merselfie indah apalagi di musim TikTokon. Nanti asal adong dida inganan na menarik. Itu ribet to do hapina baru mar TikTok di si kan luar biasa do memang. Nanti alay terbuat-buat di gereja o. Ay di gereja bolo tikihami na julo di huta-huta do hamuna. Molo di huta nami. Ngalu jajol masaming gumulaw di balian. Yan ato tobak maun mangula mau di hauma. Je mo luari minggui gabi kesempatan di manon. Murum di gereja. Ido. Nanganong masuk akal yo jamita apalagi songonong gajang nga. Dia mulu gajah ngau berjamita saya berhamu selisa tahun dah berjamita di so. Nanti, ini dah. Itu tahun ini sunang periode na mau. Nanganong benatal be mernatal lau tahun ini di so. Jiu pagajang masuk sonari bicara rok tikion. Periode na mau tahun ini. Habis sama periode ini pareses. Nanti. Jadi, nunok mulu diutanami merminggu. Anong do dikuaresi RHS. Molo RHS rotu gereja ernai hanai hudul di gereja esnai sernep di gereja alai nuai dakolani be nang di huta nga RHSS nga 2 S ernai rotu gereja hanai hudul di gereja es parjulunai jolo selfie di gereja. Duk pe habis selfie, mari kita sernep bersama-sama. Ngaomba fenomena inuay nate. Perlu do nak keningan natadok. Jangan sempat kehilangan sesibuk apapun pekerjaanmu. Sehebat apapun masalahmu. Tapi jangan biarkan kasih waktumu sejenak pun untuk bersukacita. Marlas ni roha. Marulu pulu, olah nadong ulu pulu pidi kita energi tapi lemasuk ma, merpeu tamak kahamoloni, merpeu tamak akar sak ni rohai. Amin. Do, nah muak kadonga saprosiau. Alai na rumikot jala umma ulau no balga musena. Songon akan no prosia jala no majalo kehadiran di Kristus di hapat na patar di mana Yesus Kristus ikon borhat ma imana memeritakan songon akka permahani dinamula nasida si bereng nasida nakni Yesus naktubui tang matsari nasida memeritakan tusude akka
na Jepang na sida pabua nok tubuh Kristus. Odo tugas na kana prosya. Radi mamaritaho barita na kanadinggan asasaraw hut halak pe gabe sauduran Jepang masongot topi di minggu tanah sudi. Marhite hita tahamonak koma gabe sudi bangso radi mamuji pasangap debata. Ragam dui di profesi tak kamangak kainang. Dada holan secara oral hita memerita aku kabel gaun ni debata memerita berita nauli alai doho donak tindak kata sikap ta. Apa sikap kita? Apa perkataan kita? Karena perkataan dan sikap kita bagaikan benih yang ditaburkan dalam kehidupan yang suatu saat kita akan menuai apa yang kita tabur. Mulata barita na dinggal. Marhiti pamangaton. Marhiti kapak katayot tape. Taingok mapoda ni si Salomoi. Di poda 20 sada ayat 27 argani pamangan dohot sialap ikau tau lidah on dirok songonon manang ise na mga ramoti pamanganna dohot dilana imana mga ramoti todina maradupon hagogotan kesukaran kesulitan. Jangan undang kesulitanmu, jangan undang kesukaranmu, jangan undang kesusahanmu lewat perkataanmu. Aladang boy hita mangarajai dila, mangarajai pamangan, gabe taudang akahamaolon. Jangan. Alai sebaliknya, dengan perkataan yang bagus, nataradoti pamangan, dohot nang lidaon, makarwar hokata na dinggan, gabe barita na uli may nang maradupon halakpe. Gabe rakma monang marulupulup, sudi mamuji debata, sudi bangso, sudi kelompok, rakma marlas niroha, ala nunga patar Immanuel, gabe puji-pujian maradupon debatama nak sudi tindakan tapi. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema di Tuhan. Dia sini roham na gudang maradupok kami na hinokok mon. Nunga patar asini roham marihite-hite haroro ni anakmu Tuhan Yesus Kristus tu pertibion. Mau hinatidak kon ni akapermahan. Obarat tu nabi nuahon ni akka suruh-suruan ni. Laus iman wainah walasok kami. Dinarapani mamujiho. Marparsauran mamestahon pesta perningotan di hatutubu ni anakmu Yesus Kristus sadarion lamar tabatabba mahasiluon nami hasadaun nami dus ni rohanami parsauran nami gabi hiras marohanami mamarita hokko tu sabdok jolma nang di tonga-tonga ni ulaw di perdalanan nami pe gabe colma natang jalama torasami dina huhanguluhok kami babuanang roho de pataman opot kami marhite hata Immanuel gabe patubuhok kami may pamasa hamaolon haporsuon sahit di pamatang nami gabe sabab marohan nami pasu-pasu kami akka parhalado akka naposom nasay makalaputi akka ulaw ni gabi akka ulaw na puji-puji ya tiho las niro hama sudi nang diak karuas ni huria atong ihoti maami di bagasa kolong ni roha marhite Yesus Kristus pasikok mapangiduan nami amin. Tapuji madepata marede mahita jalalas marohata pasahaton piliata.
suru-suruan marende macai uli akadolok dohotrura gokdo saringan nai sangat bagi Tuhan sangat bagi Tuhan las roham ale parmahan lunga tubuh Kristusi rahmarende mahamuna pasang akon rajai sangat bagi Tuhan sangat bagi Tuhan. Berhat mahamu marnida tuhuta Betlehemi somba Kristusi palua na imbaru tubui sangat bagi Tuhan sangat bagi Tuhan idama di panggagatan si paluan rohi si gongomi berluhutan langit dohotan doi sangat bagi Tuhan sangat bagi Tuhan. Noaing sahat mahita tu acara marulan nabadia akan nadohot di ulan nabadia imaka ruas ni huria na umaka tidakon hapor siaon dohot na sohona ruhut parmahnion pamisangon
Marede mahita sian buku ede nomor 152 ayat sada. Yesus namamu mursa, dosa dipertimbun, mangulu kami. Yesus namamu mursa, dosa Damini dibatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati muna dohot roha muna marhiti-hiti Kristus Yesus. Amin martangiang mahita. Ali Tuhan dibata para si rohana sumurung amanami na dibanua gijang. Asi roham topot mahami na pungu dison. Adorang hupanga kami anon parpadanan na badiai, lehon mato di porbadia tuganup hami. Asa ditubuhon hapur siaun na mangulu di hami, asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop kami. Pargogoy mahami maswadahod diri nami, asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon hapur siaun na mangului. Say tahitima rohanami asa lamalungu kami tubanua gijang, asa say masihol hami, paimaimahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan napinarhamaw ni dibata, ita sakap nuay mga ton parpadanan na badiay. Di bahay ni tatibang majumulo manang natau hita marulaw na badia, asa unang hona uhom manang ise siyan hitahon. Ay holan na huduk roha jala na malnol soli rohana, ala ni pabahinan na naso ture, jala na manoputi dosana, jala na porsia di hasesa anidosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mga ton parpadanan na badiay. Alayak ka na dohot marulan na badia, unang be diuloy simulis, unang be didadati mardosa. Tung padaw hamu maruha muna siyani, tungko tapo kamu mahosom dohot lati ni roha. Alay paingot-ingot tamu matuhan Yesus Kristus naong mate, jalanong mulak manguluhumok ko pamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiay. Di bahini tatak kasih majolo rohatabe, jala alusi hamuma suku-sukunon, jong-jong mahamu saluhut na. Na parcolo di parhatutu rohamdo, halak pardosa hosian hatutubum, dohot alani pangalaw sim di patik ni di bata, molo di parhatutu roham, dogma olo. Napadua hona marsak do roham ala dosami, jala dipangi do roham naing malua ho sian nasa dosam, molo songoni roham, dogma olo. Napatuluhon di parhatutu roham do naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa, ibana naung mati dohot mulak manguluhumok kopo, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham, dogma olo. Paupatonolo doho manggota ponsian roham lati ni roha dohot hosom ni roha. Akum ni i olo doho mardingkan dohot halak na mangarsahiho, jala na olo doho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham sesaw ni dibata sude dosam, molo songon ni roham, dogma olo. Atong tapauduk be marohata jala, tatopoti masudi dosata, ihuton hamu matang yangon di bagasan rohamu nabi.
Ali Tuhan di bata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jot hulaw si hami patikmo. Tamado hona uhumu hami nuaing dohot sogot. Molo baloconomu tu hami hobartu pabahenan nami i. Alay ala ni gudang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilihonmu humokop hami. Ala ni umbahen na hum hami mangido tuho. Asi maruham di hami. Say jalo mahami. Say se sama sudi dosa nami. Jalalehon todi porbadia tuhami. Asa margugo hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tanoon dope hami. Amin. Atong hamuak ka naman opoti dosa muna. Jalan na mauwas dia sini rohani di bata. Say sahat matu hamuna hina porsiaan muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhiti-hiti guarni di bata ama. Dohot anak. Dohot todi porbadia. Amin aliaman namin na di banua gijang. Say pinorbadia maguarmo. Say Roma harajaonmo. Say saut malomo ni roham di banua to ngaon songona di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihon tu panguncunan palua mahami sian pangago. Ayhodo na punahara jaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon. Saliling nililing na. Amin. Hudul mahamu. Marede mahita. Atong tangiho kamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadian. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginai ujutarjehe ibana di dogma mauliate. Dungi di ponggoli mai di parlehon matuaka sisianna huhut madidok. Calo hamuma calapangan ma dagi kudui nanilehon tuhamatian humoko pamu bahe kamu masongoni bahen parningotan muna diahu. Jaladung sunna sidamangan dibuat ma panginumani. Di dogma mauliate. Dungi di dogma tunasida. Jalo hamuma sudi hamu manginum siani. Ia panginumanon padan nai baru maon marhiti-hiti mudarhu nani usehon humoko pamu bahen hasisaan ni dosa sai bahe kamu masongoni bahen parningotan muna diahu. Atong romahamu nungaradi sudi ida jala dai hamuma dengan basani di bata. Baredaita 194. Palingas potoli
155 dan ED 155. Jalo basani Tuhanmu, Tuhan maho ale tondiku, dinama uas maleho, manjalo basa ni Tuhanmu, inarade nainiho, Dileon Jesus dodalinda, marhile rotiho, Dileon doho domudarna, marhite anguro. Nang kotong pekono pari, mudana maurasio, ibana sama sadi, manokutu amuna, sanang amangan parpadanan ni Jesus Kristus Tuhani. Naparamihon perpadaan, napasona orang hati. Asirohani oh Jesus, tupai asadareo, atamino upatulus, mangat
sakit marsiti opan manrohaku di murni nadurusi sai romaho ale Tuhaku marhite parpadanano jorong mabanuang rohaku manapuna toto. Martangi yang mahita. Puji ma Tuhan di bata ali tondiku. Jalan asa rohaku di bagasan mamuji guwarna nabadiai. Puji ma Tuhan di bata ali tondiku jala unang halupahon dingkan di basana sudina. Ibana domanesa dosam sudina jala ibana pamalum akasahitmu sudina. Ibana paluahon hosam sian hamaguan jala dilehon tuho dingkan basa dohot asini roha. Parasi roha jala pardingkan basa do Tuhan di bata labata rimas jala parasi roha godang. Dang dibahen tuhita na hobar tu dosata jala dang dibalocco tuhita na hobar tu hajahatota. Songan asini rohani ama-ama tuaka anakon na do asini rohani Tuhan di bata dia kana makabiari bana. Nungatakas di batu duhot di bata honong ni rohana itu hita dinamate Kristus humokop pita uju pardosa do pihita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dong gabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pambahenaku do Tuhan di bata olat nion rodi saleleng ni lelengna. Amen. Mari de mahita laos jongjong mahita saluhutna. Mari de nomor 14 ayat sada. Yang Natal depan. Puji hamu Jehovah tutur bertenggang basa parasi rohasa leleng naik bertenggang basa parasi Tatangnya koma piliata ali di batama nami na di benua gicang hodo hanoruan ni saluhut silehon-lehon nadingkan doho na saulibasa na maliutus upasahatami masian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho senjalo may gabi uap na hutsus di sulum pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni kuliam doho di Portibion
Buhay marohanami marhite-hite todim. Asala putadahami gudang ni sile oleh homi tu kami. Asalam girgir kami maduk mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata na toktong na sumarmula na sumarpatsokotan. Hupuji kami mahwala sao dusuditahim. Naung sinakapanmu adorang sumarujahad dope hasianganon. Nang tarabat sibulis sakkamu. Dak sudatahim na badiyay di bahid dosa nami. Alani holong ni roham na balga naso haduduani. Di bahid ni mauliate rohanami Tuho. Alanak saut sakkamu ima. Parsurum di anakmu nagabi si palua, jala si pangulu di kami. Asa malua kami siat dosa, hamatian dosian uhum, jala matsohot kami mangulahod dosa. Ope saya si roham di kami, tugihon mahami tu anakmu, saya bain mahami gabi siluam tu ibana. Asa upani halujaun nami, halujaun na kami. Ala natinaon na berniti dokot tangaluton humokop kami. Asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana. Sesungguli mahuriam sadarion, asa dingot tabal gaumu dohot taroron ya nakmu gabi colma. Lau panguluhok kami perdosa, sesungguli makaparhala doni huriam. Mamaritahu barita nauli tu saluhu talak, naung patar hasangapomu. Jana naung cupang dame dohot tasonangan. Saya leon mapitu nau katu halak si pelibegu, dohot tu paro kamu na asing. Asarona sida mengului Tuhan Yesus Kristus. Saya rajai masaluhu na raja. Dohota kasuruan na. Asa diboto na sida naung dilihok ko raja. Jala Tuhan na sumurungi. Rodi saliling nililing na. Saya lehon gugutuak na di bagasa pangujunan. Apuli akan na marsak. Jala pauli akan na tergugut. Saya tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni halak. Alani kuarmu. Saya dongani jala paso-paso kami sudi. Akan nama gudang rodi dana di bagasa Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali aman nami na di banua gijang. Saya pinurbadia makwarmu. Saya Roma harajaumu. Saya saut malomo ni roham di banua tungaun songo di banua gijang. Lehomatu hami sadario kanguduan siapari. Saya samarusa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan balua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina Tuho. Jala asima rohana midako. Di do pakon Tuhan de batama buhina Tuho. Jala di pasaor hom madamena tutod di munabi.
Ang besar siya kam.